personn, don. Mo pwin, se enn pwin de drwa konstitisionel. La seksion 13 de la Konstitision dir, ninport ki sitwayin dan Moris, li ena drwa pou zwenn dimoun, pou rasanble avek dimoun, pou koze, pou bouze libreman a Moris. Sa, se enn drwa konstitisionel. Amwin ki ena enn lalwa ou enn desizion de lakour anpes li pou enn sertenn moman zwenn tel dimoun e tel dimoun. Kapav ena enn sertenn restriksion, me restriksion la, li bizin bien kler dan ki li pe dir e ki limit li inpoze. Sa, se la seksion 13 de la Konstitision. Nou ena, kan ou retourn enn tipe an aryer, an fevriye lane dernier, kan mo ti fer lamosion pou la remiz an liberte sou kosion de Misie Jugnauth, enn dan bann kondision ti dir ki Misie Jugnauth pa interfer avek bann temwin ou bann potential witnesses dan sa zafer la. Lofisie de la FCC ti dir, li konn lidantite bann temwin, e dan enn semenn li pou fini pran zot lanket. Donk, la FCC okouran de ki sa bann dimoun la ete. Se samem bann dimoun ki Misie Jugnauth pa bizin interfer. Donk, mo pe dir ki li le drwa de Misie Jugnauth konn lidantite sa bann dimoun la. Kifer li bizin konn lidantite? Pa pou li al get zot, pou al koz ar zot, non, pou al interfer avek zot, non. Konn zot lidantite, pou li pa al kot zot ditou. Li res lwin ar zot. Parski si ou met enn kondision pa interfer avek temwin, li pa kone ki temwin, li ena enn risk ki li pe zwenn enn dimoun, san ki li kone, sa dimoun la, li enn temwin dan sa zafer la. Ena le risk. Dan nou sistem de drwa, li bizin kone exakteman ki li gagn drwa fer, ki li pa fer, ki dimoun li gagn drwa pa zwenn, li bizin kone, e sa bizin enn sertitid lor la. Lalwa ki dir sa. Donk, la FCC, mo'nn fer enn mosion pou li fer Misie Jugnauth kone, ala, mo ena enn lalis dimoun ki dan sa kes la, ki finn donn lanket, zot bann temwin, zot temwin ki nou kapav apele, temwin potansiel ou kwa, e ou bizin parl avek sa bann dimoun la. Donk, lerla li kone. Li pa kapav, nou lalwa pa permet ki ou met enn kloz osi vag ki sa, ki li pa kone ki dimoun ki li kapav pe al koze, ki kapav expoz li a enn prose ki li'nn fer breach of his condition of bail. Se poukwa nou lalwa kriminel inpoz lasertitid ki bizin fer, ki bizin pa fer, e ki lidantite dimoun ki ou bizin pa zwenn. Se pou sa ki mo'nn fer enn mosion e lakour, ou pou konstate ki bann ofisie de la FCC pa ti prezan azordi. Se le polisie ki ti la. Nou fer enn mosion pou nou ekout lakour debat lor sa mosion ki mo'nn fer la, e nou pou ekout lezargiman le 26 fevriye, prezan an kour. An atandan, Misie Jugnauth so kosion finn enlarge e li pou la. Li pou lakour. Ou pou osi realize ki an fevriye, Misie Jugnauth ti depoze an kour, le Weekend Court, li ti depoze sou serman, li ti donn so parol, li ti donn so langazman sou serman dan lakour ki li pa pou al interfer okenn temwin dan sa zafer la. Zordi, enn an, preske enn an apre, li ankor tenir sa parol la, pena okenn breach de sa kondision la, pena. Donk, laparol done, laparol ki'nn tenir, e nou anvi li kontigne dan enn kad legal, se poukwa lobligasion li dan le kote de la FCC pou vinn dir, vwala, ala ki ou kapav fer ek ou pa kapav. Mo espere le 26 nou gagn deba an drwa e lakour va pran so desizion. Pardon? Ki? Resan mouvman politik ki nou trouve. Non, sa, la nou lakour la. Nou pe koz mo kes la. Dan ki mezir eski sa fer ki ou pa pe gagn zwenn bann dimoun la, li pe inpakte ou lavi ofisiel? Non, me mo avoka inn fer enn mosion. Li pa pe zwenn bann dimoun. Li bizin pa zwenn bann temwin potansiel. Sa lakour inn inpoz sa drwa, sa kondision la. Misie Jugnauth pa gagn drwa zwenn, interfer avek bann temwin potansiel. Me ki sa bann temwin ki li bizin pa zwenn la? Li pa kav osi vag, li kapav ou, li kav lot, li kav sa misie dan kwin laba la, ninport kisannla. Li ena ledrwa kone ki vwala, sa bann dimoun la, se nou bann temwin. E ou pa gagn drwa interfer. E mo fer osi kone resortir ki dan enn ka kriminel, lapoursuit ena ledevwar. Li met so lalis temwin, li donn nom bann temwin la, li donn zot ladres, li donn tou zot particulars, kouma nou dir, pou lerla, le prevenu, li kone sa temwin dan mo kes, mo pou al koste kot li. Se sa ki nou pe dir dan lakour azordi. Pa ki li pa gagn drwa, dimoun pa vinn li, non. Ki dimoun ki li pa gagn drwa, ki inplike dan sa kes la, li pa gagn drwa zwenn. Parski ou rann ou kont, Misie Jugnauth li enn public figure. Toulezour, dimoun pe vinn zwenn li. Li pe zwenn dimoun, dimoun pe zwenn li. Ena enn danze ki existe. Nou pa le fer fas avek enn danze ki dime kapav al expoz mo klian de enn pourswit. An konesans de koz, si dan sa lalis la, li kone kot li al, ki li zwenn, ki li pa zwenn, me bizin ena sa lalis la. Li inportan e se ledrwa konstitisionel. Strikteman la. Si FCC interview ou dan kes, dan mo kes, me la nou pe koze la, ki arive? Gagn problem. Samem ki nou le evit sa problem la. Ou kone kisa ki gagn problem? Se pa ou ki gagn problem. Se Misie Jugnauth ki gagn problem. E mwa ladan, hein? So kosion sote. So kosion sote, li komet enn ofans sou le Bail Act, parski li'nn breach so condition of bail, li'nn komet enn ofans sou la FCC Act, parski li'nn interfer enn temwin. Me ou pa kapav dir mwa, mo expoz mwa bann pourswit kriminel, kan mo pa kone kot mo pe diboute, kisannla ki mo bizin pa koste, kisannla ki mo bizin res lwin avek, li enn tipe, li danzere, e li danzere pa selman pou Misie Jugnauth, pou tou bann dimoun ki'nn large lor kosion dan Moris. Kot ena sa kondision la, pa al interfer avek temwin. Sa temwin la. E dan Moris, dan nou lalwa, dan nou lalwa, mwa bien, nou ena enn konstitision. Nou ena nou seksion 10 ki dir enn prose fer e ekitab devan enn kour de zistis. Temwin anonim pa existe dan Moris. Temwin kasiet figir vinn lakour, kasiet idantite pa existe dan Moris. Temwin li bizin vini okler, so idantite bizin kone. Kifer sa? Pou lerla ladefans kone sa temwin la pourswit, nou ladefans nou res lwin, nou pa koste laba. Sa se lalwa e ledrwa konstitisionel. Nou dir bann respe sa, se tou.